Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya onoráre KM TV ttún añí kessú hotá hoiyúm Arkanor babote. Hás gorí onorá zudi cúruttu foijjonto las foijjonto sai faille buzí faribá. Tóile ebar aiyó, Arkanor mazé zuún Mog bagi asé, iín loiyóre Mog bagiye musúlman zuún asé, uúnoré nicána banai manúicoré ki gorér, zulum gorér, ar añárár babote nam onam bonnai ókkol gorábar. Toi yiánolla báiyain báfi soó honnán. Bangladecór e sáidottúno bicí zulum ókkol gorér Mog bagiye mili. Endilla Bangladecór mosóidor mazé hámla goijjé, endilla Bangladecór uore aiyóre Kuranoré beijjoti goródde asé. Toi Arkanor mazé yó zuún Mog bagi asé, itará de asé oinno giya loiyóre musúlmanoré target banaiyóre hás gorí manúicoré zulum goríbolla buli kucíc ókkol goródde endilla asé. Te tákile yó Arkanor bútore zuún musúlman asé, ítarattú misá hotá hoódde tará zendilla hoór, héndilla mana forer. Ar héçe bútore ukótha bana diyé, ukcórumu bana diyé, hítara yó bicí zulum ókkol gorér, héndilla hoór. Mogor musúlmanor hásolot loi ar Mogor hásolot loiyóre boni faribóu de héndilla dahát no zar. Mogor yián hoitó sair, zuún niki Bormár bútore asó de, Arkanor bútore asó de Rohingya báiyain ókkol, e ziníccán gorón cúndor no óibou. Ar ítara zedin goríbou gorók, mogor añára zulumollái, añárar ocántillái goródde, añára zibonottú dúa zaga híyanor mazé ehón cánti no faiyúm. Eduggún Rohingya duñra di baade onorá hoógga dúa Rohingya asó de uún, éçe ki cánti faibá náki no faibá? Ekkána gorí báfi soó, Bangladecór e paçot ailé, Bangladecór ekúl aijja torkóm Bangladec óiyoré, musúlman kentri óiyoré, eçé uddá endilla hálot gorí félaiyé. Toi yá Arkanor mazé hondilla hálot ókkol goríbou de, goijjé de, añáráttu zulúm yián foóra giyói. Toi zetará báiyain bútore asó, mehérbani goríyoré tará zulúmor cíkar no boni, onorá keéngorí cánti faibá de, cántir torofor mazé hás goríba buli murubbi ókkolor maná mozin ummid gorá zar onoráre. Odhoilla bodhoilla ókkol nam bodnam ókkol gorár Rohingyar, ódode Rohingyar diyoré. Toi báiyain ókkol yiánor, yián buzít soóna, yián nam ki añára zadde, añárar nam hóra fúzar goidde náki ítarar nam hóra fúzar goidde? Éçe bútore uún ziín ehón Rohingya asé, uún de asé meçir dolar nan, moóina fúçor nan óigiyoi. Moóina fúçor uggúare dóriyoré beha gorí musuri zeikká raké híkka. Toi yá yó itaráre de asé moóina fúçor nan goríyoré rakí félaiyé, zeikká musuriyoré híkka. Toi hás gorí báiyain hotá hoitó sailé bicí lamba ói zagói. Toi étolla hoómodde onorá zuúne náki fúnoiya, soóiya asó, ekkán yián báfi soóna yá. Aijja ítara ékultu Bangladecór ékul aiyóre hondilla ham ókkol gorí farer, keén keén gorér, onorá tó bekkín dekór, ar YouTube, Facebookor mazé agagura ítarar bidiyo baade ar honó bidiyo nái. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.